A nôl i'r gogledd I dosbarth y Cobiau yw Marchogaeth y flwyddyn hyn o dan y ddoi feirniad, Robin Sharp a Rachel Thomas. A dyma nhw. Rachel, digon I weid ma. Camaru beth maen nhw wedi gweld. Ac wrth gwrs, dim bod ni wedi gweld lot o'r dosbarth, ond ar hyn o bryd, ar dechrau y beirniadu oedd amser gath ei dynnu mewn yw Sianabali Ginger. Dim surprises fyna. Dyma fe, ceffi lliw ar y chwith. Rooster Cobin fi'n credu fyna'n ail. Yn ail, ie. Chi'n gweld gyda'r rhain, mae'r mwng wedi siafo, yn dwi? Odi, a rhwyddach yn dwi. Cadw byddach yn lan. Wel, sbo. Dim gormod o blethu a nonsens. Wel, fel un sy'n newydd dyfu'n gwallt yn hirach, fi'n un am y gwallt ar un o bryd. Lla siafo, ti le dron ys dim oen? O, dim diolch, dim diolch. Beth o'n nhw'n gweud am y cobyn Saesneg fel i'n galw nhw? Pen fel... Pen y ddiges Ie. a pen ôl y cogydd. Ie, na fi. Ie. Felly pen yr rasol a digon o ben ôl. Digon o ben ôl, ie. Dyna un ffordd o egluro beth i ni'n edrych am yma. Ond dyma ni, mae'r ddoi ferniad wedi gofyn i'r dosbarth I gerdded mas to. Ni'n gweld hyn digon aml. Sianabali Ginger. Oedd ar y brig, ni ag eiff ei aros ag eiff ei dynnu mewn nôl ar y brig. Megan Crocker yn y cyfrwy yn sicr yn gobeithio y byddan nhw. O fe fydd. Dosbarth digon da, Beth. Ni wedi gweld nimeredd eitha isel yn y blynydde cynt, ond mae hwn yn weddol yn diwedd. Odyn, mae'n dosbarth anodd achos fel arfer mae'r cobiau wedi I rhannu yn dri. Yr rhai o bant ysgafn, trwm a maxis sy'n mynd dros y richter ar gyfer hyn. Felly, gyda'r tri gyda'i gilydd, mae'n gallu bod yn eitha anodd I benderfynu ar pwy sydd I ennill. Odi, mae Sianabali Ginger wedi cael dod yn ôl I sefyll yn gyntaf ar diwedd y beirniadu. Gwyneb bach newydd yn dod mewn yn ail. Odi, mae'r dewis yn eitha benderfynol yma. Fel wyt ti'n gweud, Beth, ti'n bod fel arfer, mae yna cobyn ysgafn a cobyn trwm yn dros a'r maxis wedyn y cyffyle fwy a tal yn dyfa, ond cadw'r patrwn ar cobyn Marchogaeth. Mae'r cawodydd oedd dros ginno wedi mynd, mae'r haul yn dod nôl to. Odyn. Mae Rachel yn gwenu fyna. Rachel Thomas wedi beirniadu'r Marchogaeth, felly fi'n siŵr bod hi'n hapus gyda yr enillydd, neu mae wedi cael amser pleserus iawn wrth beirniadu'n sicr. Mae weld bod hi wedi mwynhau. Wi o hyd yn... Fi'n ffindio'n diddorol, beth yw magu'r cyffyle yma. Achos eitha aml wyt ti ddim yn gweld lot o fanylion magu y cyffyle yma, wyt ti? Maen nhw'n gallu cael ei magu rhyw ffordd tipyn bach o'r Irish Draft wedyn ni. Tipyn bach, yn oes e? A mae'n deip yn dweud, hytrach na bryd penodol, gyda llinyn penodol. A wy'n edrych yn o Ginger fan hyn yn y catalog a na gyd ni'n cael yw y march. Neb yn gwybod. Y gaseg, neb yn gwybod. Ond dyma ni, mae Ginger yn cael I ryban coch. Dim ots pwy oedd mam a dad, mae digon da I fod yn enillydd y dosbarth yma. Sianabali Ginger wedi cael ei fagu dramor, ti'n credu? Yn Iwerddon, falle? Mae lot fawr o'r rhain yn dod draw o Iwerddon. Mae nhw'n boblogaidd draw yna. Odyn, fel o ti'n gweud gyda, bach o Irish Draft mewn hwnna. Ie, os. Mae lot o bobl yn mynd dramor I bigon o lan, achos mae'r adran yn boblogaidd iawn yn diwedd. Odi. In third place is 1690 Charlotte Butler with Cappuccino. Fourth place 1695 Carol Laxton, Greyland's Blue Captain. In fifth place 1696 and Harad Manners with Mr. Gray.
Digon o drafod yn mynd mlaen yma, digon o ribannau. Fi'n gallu gweud gyda'r ail fyna, mae yna rhywbeth urddasol am ti olwg e, yn dos e? Yn dos e, o'n i'n Yn ei meddwl. wyneb e, Ydi. mae pen bach digon Ydi. dyniadol gyda fe. A diddorol i fi, ti'n edrych ar y tac fan hyn y ffrwyn a popeth. Lleder, dim ond lleder. Ie, yn hollol blaen. Dim byd arall, ie, mae rhaid bod e'n blaen ac yn barod i fynd mas yn ca i drochi yn y fe, ti'n bod a... Wel fel gyda'r cyfle hela. Rwst y cobyn fyna, ceffil bach ni wedi gweld ar y brig o blaen yn drydydd lenni yn cael yr ysgol. Fe oedd e'n ail yn dod e, a wedi mynd lawr. Drydydd. Fel am ai? Dyna beth yw dangos yn y fe. Dyna beth yw dangos. And also to the judges on the written section, Mr. Thomas. Ac wrth gwrs mae'r asgwrn yn bwysig iawn yn yr adran hyn, yn dweud e, ti'n bod y cyffle ysgaf, ni'n credu mae yna rhyw 8 hanner odfedd o asgwrn fod o dan y penlin, yn dweud e. Yr un peth ar cyffle hela fel o'n i'n siarad am bore yma. Ie, ond beth sy'n bwysig yw dim yn unig cymaint o asgwrn, ond ansawdd yr asgwrn. Mae'n rhai bod e'n fflat ag yn lan. Ond i bai ni, dyw e ddim o ansawdd uchel a wedyn dych chi ddim yn cael y gwaith mas ohonyn nhw. Ie. A fel ni'n gweld y cyffyle tu flaen i ni nawr, yn ganol geia, bydd rhain yn sgwrn hollol wannol, bydd digon o flew yn bobman, yn bydde fe? Bydde. Ar ei trad fyd, a wrth gwrs part o paratoi y Cobiau Marchogaeth yw i, tipyn bach o sgil, yn dweud i siafo popeth off heb tynnu llygad yn y ffordd rong, yn dweud fe? Ie. Ni, Rachel. Mae fel bod i wedi mwynhau, yn dwi? Odi, mae wedi. Mae wedi berniadu yn y cylch ma sawl gwaith. Odi. A hefyd wedi ennill. O Bridgend yn y fe? Ti'n bell i fynd gydre? Na, ddim yn bell o gwbl. Ac yn brofiadol gyda pob mathau o gyffle. Mr Sharp yn y llun nawr. Still yn sgwrn Sharp yn dwi? Odi, wrth i fodd, sy'n fel. Mae wel bod wrth i fodd. Ia, oedd yna ddosbarth bach digon na. Digon da? Digon da. Yn y sioe frenhinol, mae rhaid gweud, digon da. A mae hyd diddordeb da fi yn beth fel mae rhain wedi magu. Ond mae gewn ni wybod ddim lot am y ceffil bach hyn. Dyma ni enillydd dosbarth y Cobiau yw Marchogaeth. Dosbarth bach ond cryf wedyn ni yn dy fe, ac yr enillydd yw Sian Bali Ginger i'r perchynog Megan Crocker. Thank you.